Diablo, qué difícil me la pusiste. Qué difícil me la puso, diablo. Pasó uno con una moto roja y nos cruzó la puta. Iba solo. No sé cómo coño siguió el tiro. Yo tiré para atrás en la parada de bus, en Can Mitjans, me paré para ver si el tío estaba muerto por ahí. Y no, desapareció. Está pirado. Está tirado, claro.
Diablo, qué difícil me la pusiste. Qué difícil me la puso, diablo.
encontrará, ¿eh? Ha ido detrás del puente, ¿eh? Yo creo que ni nosotros que lo hemos visto la encontramos, ¿eh? Yo creo que ni nosotros que la hemos visto que ha volado, no la vamos a encontrar. No está en la carretera. Sí, hace calor. Pero el mono peor, ¿eh? ¿Hace mucho que estáis por aquí? No, depende. Es que pasó uno con una moto roja y nos puso la iba solo. No, moto roja no. Un ratito. Se ha ido uno con el de la MT, se ha ido, el de la MT10. Moto roja no. No. Pues hace un cuarto de hora, sí, pero mira la furgo como está, no sé si cómo es que está vivo el tío. Oh, en línea recta él venía por mi carril, cerró el espejo. No sé cómo coño siguió el tiro. Yo tiré para atrás en la parada de bus en Can Mitjans, me paré para ver si el tío estaba muerto por ahí y no, desapareció. Ha pirado. Ha pirado, claro. Rato, hacía, pero claro, a veces van juntos y eso. Y... No son, o sea, hace poco estamos aquí. Bueno, es igual. Madre mía. Lo que hay, a ver. He hablado con los mozos, pero claro, no saben matrícula, no saben nada. Claro, Una claro. moto roja. Hay mucho. Iré a la tarde a poner el parte igualmente, por si lo encuentran en el hospital. Joder. Ahora al chocar contra la furgo se enderezó, porque él venía hacia mí, claro, me venía de cara, si choca de cara se mata seguro. Madre mía. Eso que no iba muy rápido, iba a 80, que salía de la curva aquella y el trozo de recta que hay. Tío, este se le ha volado la matrícula, dice. ¿Y qué? Sí. Dice, ¿lo has visto, no? Dice que más o menos dónde. Antes de la rotonda ha sido, ¿no? Sí, en el puente ese, justo en el puente. Pasado el puente, pero no encuentra nada. ¿Escuchas? Sí, dice que iba tumbado. Bueno chicos, me voy. Gracias. Nada, que vaya bien. Esperamos que Ya lo